GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Assammik arsarluni ukiormanna nunatsinni pissartanngorniunnerit inersimasuni ingerlanneqartumi maannakkut malinnaaffigaagut SAK Sisimiuninngaanneersup unamminerat GSS-imut. Unamminermi immikkoortoq siullermi unammisut naligiipput, naligiittorujussuupput. Annerusumik SAK siuaqqavoq, kisiannili unamminerup immikkoortuta siulliup naajartornerani GSS-ip arsarnini sukkatseriaramiuk. Massakkut maannakkut målinik pingasunik siuaqqalerlutik unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinnialerparput, tassa GSS 13-eraaqqalluni siuaqqavoq, SAK quleraaqqalluni kinguaqqasoq. Muminnermi Noah paasiniaavoq qanoq pisoqassamaarnersoq. Tassa GSS-ermiut sungiusaasuat Muusaraannguaq Ostermann Søholm nassuiaavoq, SAK-p sukkassusaanut ilaaginnalersoornaveersaarnissartik mianersuuttariaqarlugu. Uani unamminermi arpannerup arsamillu niuernerup sukkassusaa namminneq aalajangerusuppaat. Kisianni tunngavippiaaniit tassa assersuinermiit aallartittumik unamminermi aallartinnerliornertik iluarseriarniarpaat. Imatut annerusumik allannguerujussuanngikkaluarlutik. SAK-rmiut 5-it atorlugu Najaja Lyberth unitseriarniarpaat. Iluatsingajappaa SAK. Unamminerup aallartimalernerani tunioraannerit iluatsittut taakku nangeqqinnissaat muminnermi eqqartorsimavaat. Tunillualaavissarpaa. Aappi. SAK-rmiuni Monika Olsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat målit nikingassutaasut pingasuuleqqipput. Pilunnguaq Olsenip maannakkut Najaja Lyberth immikkut paarivaa. Unamminerup aallartinnerani GSS-ermiuni isersimaqqaartinneqartoq inuusuttaat Nivi Jensen Petersen nummer 14-i isersimaqqaartinneqarpoq GSS-ermiuni. Iluatsinngeqqalaalaarpaat. Arsuutersaarnerani GSS iluatsippaa. Aamma dommerit nassuiaaqqulaarakkit isertitseriarnerup kingorna soorlu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsimappat. Taamaattorli isertitseriarfigineqartut arsamik tigumisussanngortinneqarlutik. Tassani eqqartorpaat qallunaatut atorlugu fordelsregelimik taaneqartartoq atorlugu isertitseriarnissamut periarfissinneqarsimappata. Taava isertitseriarfigineqartut arsamik tigumisussanngortikkaluarlugit taamaattoq mianersoqqussummik nittaaneq pisinnaasoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu aamma maanngaanniit ippinnartutut isigisarput. Tassa Ajaja Bech Jørgensenip isertitserialernerani taliatigut tigumineqarmat, taavalu mianersoqqussummik nittaaviginnilluni taamaattoq GSS arsamik tigumisussanngortinneqarluni. Taanna pisoq immaqa kukkunertulluunniit oqaatigineqarsinnaasoq dommerisut oqaatigivaat. Kisianni aamma tupinnanngilaq kukkusoqartassappat uisooriarnerup ingerlaneriinnaani ilaatigut dommerit naliliisariaqartarput. Kisianni Ajaja Bech Jørgensenip taamatut pinera taanna pisoq sukkarujussuanngimmat taanna pitsaanerusumik nalilerneqarsimasinnaagaluarpoq. Periarfissarujussuaq aatsaannguaq SAK-mut takkukkaluarpoq. Målip napasua eqqoriarlugu avammut ingerlammat GSS-ip tiguaat. Aamma Aviaja Heilmannip uani unamminermi isertinneqarnermi kingorna assiilluaqattaalernerata kingunerisaanik SAK-kormiut arsap inissilluarnerusalernissaa eqqarsaatigilersimannguatsiarlugu iluatsinngitsooqattaalaarpaat. Suu. Målip napasua eqqortarlugu iluatsinngitsooqqalaartarlugu periarfissangaatsiaq pissarsiarisaraluarlugit. Aviaja Heilmann assiillualaavissorpoq. GSS-ermiulli tunniussinerliorlutik. Aabik Jørgensen strafferlutik isertitseriartussaassagunaraluarpoq titarneq qaangerlugu assersorneqarmat. SAK saassussivoq eqqissiivilluni. Suu aatsaat, mumereernermi minutsit ingerlareersut amerlanngimmata ulapilersaarnissamut suli piffissaanngilaq. Lykke Brandt Hansen. Aatsaavissua unamminermi uani saassusseqataavoq. Taamaalilluni målit nikiassutaasut maanna tallimaalerput muminnissaq sioqqullugu. Ilarujussuaq immaqa minutsit 25 siulliit. Ikinnerulaanngikkunik SAK siuaqqaannaavikkaluarpoq. Qanoq pisoqarumaarnissaa GSS-ermiut uani naatsorsorikannereeraat. Suu. Malunnarami. Utaqqiinnarpasippaat. Suu, Pilunnguaq Olsen ajunngivissumik minutsialuit matuma siorna taamatut tunniussereersoq. Taama ilioqqinnissaa ilimatsaasimannguatsiarlugu arsaarpaat. SAK saassussivoq. Sukkatsikkiartorusaartillugu arsarnertik. Målilli uniorlugit Nivip. Tassa unamminerup aallartinnerani SAK-kormiut iluatsitaattut oqaatigisinnaavarput periarfissap takkutivinnissaa utaqqillugu. Suu. Tunioraallutik systemitik atorlugit periarfissap takkutivinnissaa utaqqisaqattaaramikku iluatsisimaarnerujussuarmik ingerlapput. Uani Ane Pivaluk Olsen Rasmussen uninngaannarpallaarmat. Suu. Panu Grønvoldip ingerlaannavik atorluarpaa. Systemiliortariaqarput ilummut SAK aallarteqqinniassagunik. Kisianni muminnissaq sioqqullugu arsarluarnertik unamminermi tulliuttuni naneqqissinnaagunikku, imaluunniit atoqqissinnaagunikku, finalimut angunnissamut periarfissaqartut ilaannittut oqaatigisariaqarput. Pissanganaannassaaq Team Nuuk aamma timersoqatigiiffik Nuuk unammilerunikku qanoq arsarluartigiumaarnersut. Suu. Kukkunerit unatuittut pinaveersaartariaqarpaat, finalimut angussinnaaniassagunik Najaja Lyberth. Arsaq uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsivoq. Arsaq usikkaluariarlugu arpaannaq angumerigalugu. Qaangeraariarluni isertippaa. Assorujussuaq qasujaassutsimigut inissisimalluarpoq. Suu. Najaja Lyberth, una nummer 2-mi kiatillit maanna isigisarput. Assorarpalluarpoq. Unamminerup taamatut inissilernerani massakkut SAK-mut eqqarsarnalaassaaq qanortuuna iliorta. Suu. Anguniarsarissavagut imaluunniit arsarpiarneq ajortut arsartissavagut. Aviaja saneqqukkuminaappoq. Team timeout, SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Uminnissaq sioqqullugu GSS-ermiut siulliullutik team timeoutertoqarnissaanik piumasaqarnikuusut maanna mumereernermi SAK siulliulluni team timeoutertoqarnissaanik piumasaqarpoq. Unnuk unammisaqattaarnerit, unnuk manna unammisaqattaarnerit naammassippata aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallartittumik unammisaqattaarnerit ingerlaqqilissapput. Aqagu siulliullutik arnani unammissapput Nagdlunguaq aamma SAK. Nalunaaqutaq ataatsimut aallartittumik. Aqagulu unnukkut unamminissaq kingulleq pissanganarsinnaalluartoq tassaavoq aamma nunatsinni El Clasicomik taasinnaasarput. Tassa Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersoq aamma timersoqatigiiffiup Nuuk angutitaasa unamminissaat, unammineq taanna ukiut tamaasa arlalissuarnit pissangatigineqartarpoq. Tassa ilumoorputit aqagu unammisaqattaarnerit ataatsinut aallartittussaapput. Halvanden time akunniliullugit unamminerit arfinillit naammassisartussaavaat ullut tamaasa. SAK tusaasinnaannginnatsigit qanoq isumasioqatigiinnersut pissanganassaaq arsariaasertik allanngortissaneraat. Sukkatsiallalaarput. Nivi Silassen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat målinik kiassutaasut arfiniliulerput. GSS saassussivoq. Ajaja Bech Jørgensen maanna, naa, aningallarnersuuleraluarakku una bakkimi inissisimalersimasoq assersuinermi. Aap. Nivi Jensen Petersen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq GSS 19-eraartillugu. GSS illersuisui siuarpallaarneq ajorput, utaqqimaaginnartarput. Aviaja Heilmann Nielsen ullornarunarpasumik arsaq iserpoq. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen isertitsisoralugu SAK 13-eraarmat. GSS saassussivoq. Siullermik Aamma SAK-miut eqqissillutik illersuipput soorunami. Clara Nielsenip unitsillualaavikkaluarpaa uani arsap. Isikkaminik attoraluarpaa. Ajanneqarmat minutsinni marlunni anisitsinermut kinguneqarsinnaagaluarpoq aatsaaginnaq. Ajassinerit pissaqarnerup kingorna, ajassinerit sakkortunerusumik malitseqartinneqartalernikuugamik. Suu. Tupinnanngilaq Nivi Berthelsen naammagittaalliormat aatsaaginnaq Ajaja Lyberthip, Najaja Lyberthip pisseqarnerani ajassineq sakkortunerusumik kinguneqarsimasariaqaraluartoq taanna pillugu Nivi Berthelsen naammagittaalliunnguatsiarami. Tassa arsartut illersorniarlugit, ajoqusertinnaveersaarniarlugit, kinguneqartitsisarnerit sakkortusiallatsinneqarnikuupput. Suu. Pissereernerup kingorna ajassinerit mianersoqqussummik nittaaviginninnermik imaluunniit minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqartarlutik. Suu. Tassa målit nikingassutaasut suli arfiniliupput. Assammik qiviariarluni tunniuteriasaaraa assut alutornarpoq. Ilini ilanngulluusilluanngitsoortillugu. Tunisaalu tupannermut. Tassa suli Naja Lyberth immikkut paarineqarpoq. Oqaatigiinnarlugu iluatsippallaanngilaq. Måli suli isaaginnaavikkamik. Målit nikingassutaasut maanna arfiniliusut ikiliallatsissinnaallugit. Joo. SAK-miut maannakkut tuneraanniarnertik iluatsinngilaat. Naluara qasulerneq sunniukkiartulernersoq tunniussinerliortarnerit akulikinnerulerput unamminerup aallartinnerani sanilliullugit. Joo. Ulla Kleist. Kleist. Isertitsivoq. Siivilluni. Uani unamminermi isertitaasa aappaat isermat GSS 20-arpoq. 20-arnerat dommerboardimi arajutsisimaneqarpoq naluara. Naluneqarneq allatassaasat allat isumaginiarnermut. Suu. Arajutsisoortuulerunaraluaramikku. Kisianni iluarsivaat maani timersortarfimmi allagartarsuarmi. Nikisinneqanngitsuulaaraluarami. Nivi Silassen suli inuusukkaluaqaluni assut sakattarneqaraluarluni unammillerluarsinnaalereersimavoq. Suu. Dommerip talini kivippaa ingerlatiinnangajak SAK isertitseriartariaqassaaq. Immaqa ilani sumiinnersut nakkutiginiarnermut Clara Nielsenip akornерliorpaa, imaluunniit sapagippaa. Unammineq eqqissisimasumik ingerlanneqarpoq. Soorluuna GSS siuaqqanertik tassa naammagisimaaraat. SAK-llu aamma immaqa inissillugu naammagalugu una unammineq ingerlakkunarpaat. Jensen Lyberth isertitsereersoq. GSS 21-arpoq. Kanu Grønvold atutsinnarlugu aamma isertitsivoq. Tassa peqqutaaginnaleqqavoq uani unamminermi GSS qanoq ajugaatigiumaarnersoq. Aviaja Heilmannip eqqissilluinnarluni nikorfalluaannarluni utaqqigamiuk asserluarpaa. Nivi Jensen Petersen asserorpassaarluni isertikkaluarpaa. Minutsit 18 ingerlareerput. SAK GSS-illu unammineranni arnartaanni. Unammineq pissanganariarluni unammineq immikkoortup siullermi maannakkut unammineq eqqissisimasumik ingerlanneqarpoq. Taamaakkaluartoq GSS-iminngaanniit nummer 11, Mali, minutsini marlunnik inissinneqarallarpoq. Tassa pissereernerata kingorna ajassineq taamaalilluni kinguneqartinneqarpoq. Suu. Taamaalillutillu SAK-kormiut arsaq maannakkut ingerlatsissanngortinneqarput. Aviaja. Aviaja. Assartussaalaagipput. Isuata tungaaniit isertitseriartoqalernerani Aviaja nikorfalluaannartarami. Joo. Taamaalilluni assiilluaqattaarpoq. Målmandi tigai, isuaniit isertitseriartoqalersillugu aquikannersinnaasaramik. Aviaja Heilmannilli uani unamminermi isertinneqarnermi kingorna isuata tungaaninngaanniit isertitseriartoqaleraangat nikuilluaannarluni talineq qummut siaarlugit utaqqilluaannartaramiuk ajunngivisumik asseqattaarpaa. Arsaqatigisarnikuugamigimmi aamma eqqaamasimassavai qanoq isertitseriasarnersut. Naluara GSS qanoq aaqqitassaqartiginersoq. Imaqaana qiimmassaaginnarpoq sungiusarsuat. SAK taakku aaqqitassaqarnerupput. Maanna målerpaalussuarnik kinguarsimaleramik. Suu. Takussavarput unammineq naajartortillugu maanna minutsit 11 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Takussavarput unammineq naajartortillugu GSS-ermiut maannamut isersimavallaanngitsunik isersimatitsinerulissanersut. Anguneqarnissaat ilimanarunnaarami. Clara Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa GSS målmandeqarani maannakkut saassussivoq. Aamma ukiup ingerlanerani saassusseriaatsit sungiusarsimasatik aamma misileqarusussagunaramikkit. Suu. Siuaqqangaatsiaraluarlutik. Taamatut målmand anisikkallarlugu saassussipput. Dommerit siggajaarpallaarnini nassuerutiginnguatsiarlugu GSS-ip sungiusaasuanut utoqqatserluni ussersorpoq. Suu. Kisianni taanna siggajaarneq unamminerup qanoq naammassineqarnissaanut aalajangiinavianngilaq. Panu Petersen Grønvold uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. GSS 23-aartillugu. Ulla Kleist. Sukkasuumik saassussereerluni GSS 24-aartippaa. Tassa SAK-miunut mianersuuttariaqarami, GSS parsartui sukkasuut saatuminnguani arsap tutseqattaarnissaa mianersuuttariaqavikkami. Taanna isaasalerlugu inerteqqutaagaluarpoq. Aap. Arsaq siumut ingerlallugu qallunaatoorlugu uffiot-bold. Suu. Isumasoq dommerit naliliimmat SAK arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Aamma SAK unamminerup tullissaa eqqarsaatigileersimassavaat. Aamma unamminerup tulliuttut eqqarsaatigalugit uku arsartut pingaarutillit qasuersaatikannernissaat SAK-miut eqqarsaatigisariaqassavaat. Aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallartittumik SAK-p arnartai unammeqqittussaapput. Qasuersaarnissamut piffissaq sivisunngilaq uani unamminermi qasulersimassagunik. Nivi Jensen Petersen uani unamminermi arfinilissaa isertitsimmat GSS 25-aarpoq. SAK aqagu Nagdlunguamut ajugaanissaminut periarfissaqarluaraluartoq taamaattoq. Aamma qularinngippallaallugu iserneq arsarfimmut aallartinneq. Pakatsiffiusumik kinguneqarsinnaammat aqagumut qasuerluarsimanissaa taama pisariaqartussaassaaq. Suu. Aamma ullumi Nagdlunguaq unammigami, unammineq sivisooq Norsaq HC-mut unammigami sivisuumik naligiikannereerlutik unamminerup immikkoortortaqarpoq aappaani Nagdlunguup arsarnini tigujartoramiuk. Taamaallugu ajugaangaatsialaarpoq Norsaq HC-mut. Aamma taakku qasuersaarnissamut piffissaqarnerupput SAK-mut sanilliullugu taakku ualerli unammigami qasuersaarsinnaalluaramik. Ullumi nalunaaqutaq ataatsip qeqqanut aallartittumik Nagdlunguarmiut unammereernikuugamik arnartai. Suu. Nivi Berthelsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Clara Nielsen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Unammineq taama allanngoriasaarsinnaatigivoq. Joo. Muminnissaq sioqqullugu piffissap sivisunersaa SAK siuaqqavoq. Maanna mumereernermi minutsit tallimat sinnilaarlugit taamaallaat amigaataasut unamminerup naammassinissaanut GSS målinik aqqanilinnik siuaqqavoq. Minutsit immaqa 25, 30 missiliorlugit unammineq taamatut mumeriataartigivoq. Pissanganarsigaluarpormi ilumut. Hansine Berthelsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa aamma GSS-imi pingaaruteqartartut ilaat nummer 8 marlukkut isertoq Lykke Frank Hansen. Ullumikkut arsarpianngilaq. Tassa immaqa amerlanerit nalussanngilaat Lykke Frank Hansen. Ukioq manna aamma suliaritinnikuusoq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Clara Nielsen isertitseqqippoq. Taassumalu malitsigisagaanni GSS nummer 10, Vivi Berthelsen, minutsinik anisinneqareersarluni. Clara Nielsen isertitseqqaarluni pulaajartornerani sakattikkami. Maannamut ullumikkut unamminerit pereersut uterfigilaassagutsigit Nagdlunguaq Norsaq HC-mut arnani 32-21 ajugaavoq. Angutini Nagdlunguaq SAK-mut 23-17-imik ajugaalluni. Nuuk Team Nuummut arnani 23-22-mik ajugaavoq. Taavalu angutit unammineranni Norsaq HC Nuummut 29-26-mik ajugaalluni. Maannakkullu apeqqutaaginnaleqqavoq målinik qanoq amerlatigisunik. GSS Nuumminngaanneersoq SAK-mut Sisimiuninngaanneersumut ajugaajumaarnersoq. Tassa unamminerit tullinnguuttut assut pissanganarniarput. Uani ilimagineqareerlugu GSS malunnarpoq. Ilaminik suli siuaqqanerulaartoq. Taamaattumik naatsorsuutigineqarsinnaarunaarluni GSS finalimut inisserikannissaa ukuli unammisut tinneri ingammik SAK, Nagdlunguaq, Nuuk, Team Nuullu qanoq ingerlajumaarnissaat assut pissanganarpoq. Arnat eqqarsaatigalugit. SAK-p arnartai aqagu tassa Nagdlunguamut unammisussaapput, taavalu GSS-ip arnartai aqagu unnukkut Team Nuummut unammisussaallutik. Taava NÛK Norsaq HC-lu aamma unammisussaasimassapput. Nivi Jensen Petersen. Qummut pissiallariarluni. GSS 28-rtippaa. Nivi inersimasunut unammeqataaqqaarnermini taama aallartilluartigisoq. Ukiut tulliuttut pikkorissiartornini attatiinnariaruniuk assut ukiualuit qaangiuppata killiffigiumaagassaa pissanganarpoq. Tassa allaat unammineq aallartimmat aallarteqqaarluni ilaavoq. Taannartaa tupaallaannalaarpoq. Tassa ilimagaara tamanna sungiusarnerni taava immaqa aamma turneringi taanna taamatut kinguneqartitsisimasoq Nivi. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqarnissaani Najaja Lyberth ilimanartorujussuuvoq arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasoq. Kiisalu tunioraasunnermigut iligiinnut pingaarutilerujussuarmik inissisimagami. Suu. Nammineq isertitsihujuaannanngikkaluarluni taamaattoq ilimi isertitseriarnissaannut periarfissiisumik arsamik ingerlatsisarnini aamma pikkoriffigilluaramiuk. Ilimanarsinnaalluarpoq uani unamminermi arsarluarneqaata toqqagaasoq. Aamma inuusuttaat Nivi Jensen Petersen. Tassa taaleruttorlugu. Taamatut pineqarsinnaalluarpoq. Aammalu soorunami aamma Aviaja. Aviaja Heilmann, GSS-ip målimiittua. Kisianni aamma arsarluarneranut nassuiaatissap ilagingaatsiarpaa assersuisuminik ikiorneqarluartorujussuugami. Joo. Isuata tungaaniit isertitseriartoqalernerani, inissaq annertoorujussuarneq ajorpoq SAK-kormiut isertitseriartussaannut. Aviajallu nikorfalluaannarluni utaqqilluartarlugit. Tassa aamma taamatut taktikkeqartaramik. Målmandi sapinngikkuniuk vingimiittut taava vingi ajunngilaq måleriartaraluaruni. Taamatut aamma eqqarsartaramik ilaat. Sukkut måleriartissavagut. Sekundit 15-innanngorput unamminerup naammassinissaanut. Kina kingulliulluni uani unamminermi isertitseriassanerpa? Nivi Berthelsen, tassalu unammineq naammassivoq. GSS 28-aarluni ajugaavoq. Imaat. SAK 17-eraartoq. Immaqa qaqutigoortumik GSS 30 inortuit unammineq naammassivaat. Qaqutigoorpoq GSS-ip arnartaasa unammisarneranni muminnermi 13-iinnarnik isertitsisinneqartarnerat. Suu. Taanna SAK-kormiut naammagisimaarluakuttoorsinnaavaat minutsit 30 siulliit ingerlanerat eqqarsaatigissagaanni. Tassa aamma utaqqilaassavagut erniinnarannguaq uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqaalerput. Kinamita toqqarneqassava? Tamannalu soorluuna intuutinit aalajangertussaasimassagaa. Tassami arnat nunat tamakkerlugu sungiusaasuat Johannes Groth GSS-imi arsaqataagami toqqaanavianngilaq. Tassalu Nivi Jensen Petersen GSS-iminngaanneersoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Ilimagereerikkatsinnut taanna ilaavoq. Tupaasannarpoq. Unammeqqaataa aamma arnani inersimasuni. Kajumissaat tassunga annertussaqaaq taamatut inersimasuni unammeqataanermi siullermi. Arsarluarnerpaatut toqqagaaneq. Amerlanngillat taama misigisaqartartut. Suu. Tassalu unammineq una naammassimmat angutit Team Sermersooq aamma GSS aallartileriarpata Nuummi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaarparput, maani Inussivimminngaanniit nipangerallarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaapput.